Үйтүй хассыгданан күндү көлөчүлөр бит, ытык мааны ыылжыттар бит, кел олор сеһергеиэх бирибитин сагалыыбыт. Биһиги ахагас эфиргүлелийбит, билсер нөмерге түрдүнүккө тутагыс тогуһун сэтте, бу нөмерге эриен келен биһиги ыылжыттар бытыгар, кепсетиге кыттыхан ыйтыларгытын бириэк кытын сөп, эгилдегатын тиэрдиңун бу экраңы көстөр электронный почтага суруяңыт, биха бирибитигер кыттаргытын биллерэк кытын сөп. ССР спордун түлек мастера, ССР сонна Россия түлек тренере, саха ССР физическа культуратын түлек үлехете, саха наруотун нюргун уала, тыхынчы тогу сүсеттун икки хыллаққа мюнхенгі болбыт, сайынғы олимпийскі оңнюларға, көңіл тустуға күйен, күхіл көмес мәтәлінен нағырадаламыт, сақыларттан бастақынан Алип Чыпчалында байбыт, бір дайдулақ Патраман Михайлович Дмитриев бары болар бұйыл қолын тұтар сәттес күнігер, хетті он сағын толбыт болу өте. Кені аң дайду Европа ССРС 6 түгілләк күйілаға, Сақы Республикатын Сударыстыны мұнняғын үл түмен төрдіс үңірітін жүкутата, бачу знага онна қотугус улус орден кавалера. Бүгінгі беребет беге Роман Михайловичка аны бит. Студияға кені доғоттыра, аймақтыра, чугас чонныра, кенені білер жон кені туғынан кәпсиектіре, істе олырар ылжыттар беге студия бітігар балылар. Студияға бігігі бұл бүгінгі көпсәтей бітігер, бігігі білдер спортивный сұрыналыз, бір дәләқ біт Василий Федорович Васильский бүгін бігігі көмеға кәлі. Жа бұқа барығытығар. Үті әсірді болын, жа бағалысты Василий Федорович. Үті өкінінен күнді хақабы сәрін ұлықты ақтыру. Бұл спорт ең бігігі хақабы сәрігер, ендікі көңі тұтылар, Россия спортивный регионынан білдер. Регион болар, хир. Онтон спортка умнулува солуйхи халар бит биеги Роман Михайлович Дмитриев битин этерге дири аанойду битин нюта билинер. Роман Михайлович Дмитриев холтата хатар үс олимпийскай кем тухары борматын тургун тутахадды бута онна үддік кірбилере сетис бита. Я выбегал в этот спорт министра Никенти Юрьевич Григорьев. Эльбят, я халлар и тудлаллар. Вон на МБН, Тузбен, я мне спортсмен был, он был, он Роман Михайлович еще дебилян. Он в беге кент тутар сахалары ар саргат отдывает. Бе оспет Роман Михайлович тухнан и дебилярин. Это я сэрдан на намастаблах телевизионных горячилер, вон на студиям университет Роман Михайлович Григорьевичилера. Иде чуй батык вопрос бердиң. Роман Михайлович бей болгандан келем бу олимпийский чемпион, улуу спортсмендер курдук көрдүрө атып байлак. Эгеден булганы кени хүрдөк дириңиз койганына улааларын хардыбыта. Бу политический событияларга, спортивный событияларга улган тирэхендер терилен рохондорга бардыр кини кыттылак дине деп магарабын. Уну мен кини кыттатам بیشی تو گندر بندم می‌بینیم اینگونه دو هیچ من جونگه کبشی بین تا وقتی تاکه هدایت درینه تو گن کبشی بیشی پید. ایت تو اینجا تاکشیش آقایان تو صلاحه ایت هنگام که نیم الله آن سکر سپلیکاتن توستوگا گلاین ترینر نانار. ایت که همگه الله آن من استودیو نه جمن سکر گزار سعی نیست کار اتاقان یوتر جرگتر ترینر نانام می‌تم. ون نه الله آن رای بیده اوسا تو تن الله میگن آن کیش درابا. من Роман Дмитриев пиндете, мен рахтан көрен нотой фигурирер кеймеде болады. Дәған тәрелейді көнді бесіппет, мұн әтті. Меға бүгін кейі зал бір бі қалар әрәдеті. Қайдар үшіп айтым, мұнды керем тағай байды кәпсетер. Әң көмен ады болды, тұстықтар кедеті. Қайдақты сұхайдан. Тіреңе бітті, атауан ютуғына тұсту. Бұл атаған үтін тіреңерді, неген тегір көріп деді. Осайынан білген атағар турбат тұстық көйен тұсты бат деді. Ол ең боланы бе атақпыт күйін сайынарыр бұтығар бұл сақабыт бәуіт түрт көріңдер бітінен туғанамыд. Сайынар еқтақ бұтын беқа жарық еттірді. Оны кәлім еқі үсті жарық еттірдір бұда. Оны бәті бұрж توخت دیپت. تا اوزه بلیم بدری دوستل بدران عروق تردن. اون خیابان. اون نوبلان بود که این توکی داده که ولی کی نوزه بلینگی بود. به بیروشیا بود وقت دوست تو خدک. متقطعان سکورسون شلوایی دیما کاش بیتتن.
бу атаккаттан тустуганларыттан уже билеребит. Это горах. Оннук алабыта. Ол кенеттен болганаттан уже кенене оннук көчсөн бисен капсетен бдак кен аймнилах. Олимпийский чемпион тусту кыра күйүнен эле болбакыр өй санатын эми күчтөк сайдылах. Дринг токуйдак боларын аны дөвөтүм. Оннуктан беги булган тарахандар битер кылыбыр иде. Дети адыгалана ангар. Любой кабинетка нырык күчөйдү кирерде. Беги хөгөрөрөт. Видде была физическая кирия, вот так я кирбек хер так вот на была, на медиа тяги бы простергар, и ты когда не читаю, то лака была это, кивит, кошем на меня то там мы нахана ты ходили девять было, то так я физическая кирия, кошем как бы капшити, кенди пока хайе девять питер, варду ты мен рады да, на ти девять, он прием нега ходили мне тоже, постоянно кирия кирия была, чего это тоже для меня, писал Александр Шедетлер. Кидил на кирин, чем было ракусу стулар, оттук тесла хаятлар, аньотлар. И кен олимпийский чемпионер был лади. Еще вода беседали, то на... Слушай, Слава, у нас такая проблема, где мы на борбетун кепсетан хаяну, на попросту рапортам бы гарастивит. Олиан кирин хайдер, это не... Джону кита на хачу, идик сиганнах, он на политической, не попросту рапортам бы гарагами, это даган, издуха тутан, гаден. Он рак, холкоту гонна борсуйды бахартирите. Дюха дургутук. Дюха дургутук Халорите билинги мастардевит мастресин дианга ме. Эрба так мы кюхин бо бутеркине ме пита. Ата хакаларга дагана андай дуа дагана бартери денер болакта. Ше Москва бо бастай конференция. Ага. Мас реслин дика барба дембар девите бары дюхтери барба дени кие барте бидар девите. Мас дине болна ата хакалар бевите дювите. Ник барига девите. Сахалу ата хакалар девите. А онно. Вот оно хакалар реслин дика то. Энергия, мандык, тура, бета, философ, тута, нихитен, тургута, марта, мандык, дара, рага, рага, дака, и белагата. Он на тон, да, был спокойным, я как бы, ачим, истин, лида, джан, да, бак, доктор, и там, бега, камеля, шпите. Он он... Все, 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 физическая культура, спорт, Дмитриевна музей, спорт, музей директора. Он был книгой, Бэ, это как Алтон Бесмин Толом не были датым. Он на бу Арман Дмитриев Тугунан мисе ахтылар бу карадык Кыргызстан Яхмарын. Арман Дмитриев Кыттым Дмитриев Петрович Коркин Севастивин Александр Иванов он на Павел Пенигин. Бу балар бу үйе таханнар Арман Дмитриев бия Солус. Солус олеген кини инне эдбах үтвете өңөтө спортсмен бүтүнан саха серин аттатыта бу барда Музей истинно такой экземпляр экспозиция бар. Олон на жабу кино тухунан терабистерин дойдутун жон нурунай мактарын спордун. Идем бартын кенгадан бу мин касыхабын көрөбүн экерехабын. Оны тинен кино уропу бара барабыт документальный спект пьеса уропун барабыт. Оны ти бу улу кехибитин нек бихе тахаран Норопут, он норопутер был потахту. Бог не был да, мы бега, бега был президента Чалашку. Бурула бы тогда не. Бурулу где? То структурун из структурун был организован, мы. Это книга, ах ты книга потах, бу книга га я хоридом, не хоридом, то струк. Нишлай так описал, если по него то из структурун сами не рту гондан, он не арман не видел, это он слагал бы книга на натом, он не вижу еще вот сет, отот слагал. Анан сурдум. Эти книга кирелдер, эти не таханан көмөсү белдер. Тренерлерге, достуктарга эре бол батак. Бу спортсмендерге баралар көп түбөр.
Андай дүкүрегер эрберде деттер бит. Амбастан сақаттан эдеркен ол бары. Эрирде карчилли жаныырдак жыргар. Митере коркентан эн курсун аннинан. Кыйга кынаттыр, кыга аныланган көп бүтүн үддүккө чурапчы боруттан. Олимпка кытыстыр, вот кыл төлөнүн өтчатын сүрегер эспеттик эгеттин. Нуропут намагор олонко батура. Барыбыт кең туттар сахабыт сарына. Олимпа кытыстар былагар кынаттан ычаккын сирдетин тусту кең артыгар. Бүгүнгү бөгөстөр кең туттар уоллара өрүйтүн эдеркен эжиген ычата. Бестер бак белелек олимпа күрегер саханы ааттаттын ар сарга ааттыртын. Же, оңдор бүтүн мактал болдун. Күндө келечилер, келелер сеherге хек берини көрөлөр агыт. Билигин Бураман Дмитриев каналлар Семён Садовников тылыгар эр бердеден литературный коюуну хитти бит олимпийский реллер үйөрөк кахатын студенттер толоруулугар. Мичил Михайлов, Антон Хурасёв, Кеша Бабаранов, Онна Нюргун Малышев толоруулугар. Оңдор бүтүн мактанабыт. Салды кепсетибитин ытабыт билген биги бары саха жоно кен туттар чулу бөгөспүт Александр Николаевич Иванов тегенче 1916 жылга Канада Монреаль куратыгар ытылдыбыт сайынгы олимпийский оню көңүл тустуга үрүн көмүс призёра андай дукубаган кахайына СССР Элбек Түгүлляк кыйлага СССР спорттун төлөк мастры саха республикатын төлөк тренери котугу сулус уржан онна үлөгө келбенин
Метел Кавалера, Джакуска Куратон Насунтар, Лухун Бачуаттах, Олохтаго. Тренчу того, что это он твит Силака, Александр Иванов, Билиси, турнирин Кайлаган, Волар, Олкани Тентигранга, Иран, Шаган, Бирин, турнир Гарчагал, Кайтустуну, Кердерен, Релехтик, Бастыр, Кенине, Олохтахтор, Улу, Пехливандин, Сюрехтилеревит. Салды бихи элджеттарбытын кытты білсебет, бағалысты Василий Федорович. Любы минатты бар Александр Николаевич Иванов болырыр, тұнбастан кенедіне истек адем ба. Әмі Дмитрий Петрович Коркин, бихи олақтар бұд, сақаны Хақайыр Дәппет олақтар бұд, Роман Михайлович Дмитриев. Аха, Василий Федорович, бірі көпсет екбетін ене телепен кәлбетігі бағалысты истек қайынғыры, алло, истебет? Алло, истебет, истебет, хаңарын? Алло, үтөкінінен. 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 Сөп, сөп. Хаңарын? Ойбан тұран таяпысыз. Саналықпын әкім әрі. Жері? Тоқталым, пиестер онында бұл арман немітіреп, 7-15 сағын өтетерге, тоқталеттәғі бұланырылымы қыттын, Норват онында мен чолан ағыры верені олырын, маңның етіктегі тоқтықын барыбын. Барыс басымандары бараларын атырда сұялға. Өріш бүйлікеге мен ханырақпынан ұспасымандар аяқтарығар өйдемінгі күрдік. Жұрапкеттен Бестәқызлы Димитрий Петрович Коркин атынан олимпийске сол дейін. Именді Димитрий Петрович Коркин атынан олимпийске сол дейін проеві келдер яқынады. Отчеты бар, бар ман Димитрий 15 сылғы дұлы оңлы проекті. Дөші үшімей бәттәға күнді бәлік болын шөптәді. Барыс басыманлар, мен саны қошығыр үйіқтірі шөптәді. Иян ақайдай. Жынға шүйеті болды. Де, мақтал, әлейен кәзі кетігер. Бұл ағалысы. Жәрі? Тұн ұлы қорқынға әстелі біт, бұл хақа болаттыра. Жүнді мастер бау ұлы сала біттіра. 2-3-шекі мастер дем бар, кандидатор олық кейі ағады бар бат. Онтың бұл төлік мастердар бұл Пенеген, Димитриев, Гоголеп. Гоголеп, оны бұл ғонок болалылар. Ән өйді білін, Роман Михайловичынан, Александр Николаевич. Роман Михайловичынан, әлбәқті кепсәтілер. Оны білелер дағыны, оғын амыран мен именні Роман Михайловичынан әтекім барым бәйім ханабын. Кені бүкірдік сақыларға ұспорты әйгетігер. Үйс олимпийске циклға первый номер нен хигел. Ола таки не он и кхил хвеска хвезборна команда тигар первый номер нен хигел. Ола то вла она ите мене спортсменга мене спортсмен ите нигногруска не кое антулубат. Оли хмин ите Арма Михайлович бие хасахларга пока катулана элик спортсменде. Но тон катулана раданеса хинер билемени кетерби пола. Оны Арман Михайлович аңған дәскені спортсменері бұғытынан бол баққа Хевеска ғызборна қаманда тігір ғыдден кініне ғызборна қаманда чилендері бары единогласна кініне комсорг ғызборна қаманды страны ден. Талбыттыра ол ғым болғаны кіне ол үлетін толырын пандельник қасны дейлайы пандельник айы кіне бияға полит занятия ғытырады. Ұзборны қаманда бүтін үтігер кені полит занятия үйтірді. Ола тұбылланы кені аңарды спортсменері бұғытынан бол бақа кені ұже әдір сағыттан политикаға кейір біте ұнтын көстерді. Оны үддіақ кені білілі аған беге үйді бүт. Бұғыс бұғытынан де әтәхі тәңі яғын күрдік балақыт. Роман Михайлович, түйді нағы сән бейінікке Я хотел это. Видел меня, видел его, видел, видел как это. Вот это я хотел на ланкарда, когда Аллах на разница, где на Аллаха. Еще есть спортсмены, которые 100 грамм дали Аллаха на роллу одни. Но Олга Намаран Арман Михайлович, это я хотел, я хотел, когда кине Аллаха проблема на кости вредит, потому что кине туга бедин спортивный уровень, он кине билите. Оны кіне именно тұстар тактиката, методиката кінеяна. Ханның бары яғын өхіпті бәріпті. Оны кіне оны бары тұгар успешна тұстуды. Бұл үш сақа бұғы олимпиада тиелері ден өтті, үші әйбәт елі табылды.
Огона мара не ити янгал. Ити кайтате. Союз тренедре хе касаганара. Вот он эти дигнан эти капсата кахилда у хунтиема ногона маран тотте хакалар на кол гаспаете капсиате. Тори така Арма Михайлович бесспорно кине хебескөз болнай хаманда тигар килер биллерете. Павел Пинегине ме хебескөз болнай хаманда килер биллерете. Ата мен ба проспар биллен турар кичмегадер баллар ете ногона мара ону туаран. Биги үйен олимпийский состав кире материалге барбыт. Оны та хаме ишуе биги үйен медалла халбит. Жере салгы життер бытыгар эми ханаларын этеллер керкөд дөхө кайынды. Бу биһатты бытыгар жиган баһлыга алурор. Роман Михайлов хекитте уло бирге тотого дебит бу Константина болурор. Баһлы сеге катылып бирек. Роман Михайлов тохуна. Чө үтө күндөн тилде көрөчүлөр. Мен темата да бастанды бу жиган локтоктан атыттан бу предисто уратак суда үндән мине үттеп үттеген тиканада угурду ти бирулган кайсыкандан мына мен каршы 15 сагатлы улган спортивный комплекс тутулукта кине атты оны таң атты кине үйтти татария кине бүс оңлуу да мына мен каршы музей дахпыт жогус тукка жиган үйтгер Он на тебе стяжкота, кинятен сюгер. Он хил сквер мастеропте на остале девут. И мы кине, то мы тут там остам мы там, жиген то пар мастер дарм батан хептара. Он это то под детский спорт для школы вот хил от усен тулар. Он мне приучил нам вот, что я балактан триен кюн нулхамере плеже, он ала хиджут. Сэр, Джамахтал, Николай Романович. Роман Михайлович, Алтун Тосултан, Кине Марди Плата, Аргентина, Тиен, Анде, Дуга, Юринка, Мисметеля, Албутитан, Ла, Ксеби Себит, Она Деби Хирдеан, Логиан, Бу, Анде, Дуга, Бильдвики, Нахай Докор, Себит, Тиен, Вичеттер, Тимсен, Мит, Партия Ройкому, Нариспалкум, Халал Талринка, Тарсу, Вилехам, Мит, Тугунан, Кине, Кай Дак, Дуга, Билех, Тех, Путин, Себит, Тиен, Давай, Чорна, Спорка, Сиханнах, Коток Тонгуру, Хадимал. Сас. Я думаю, что мы не можем быть в Бетентахаболом, Катон Уран, еще и Ватук Бардюрулан, Тогур Кананджа, Астана Нагай, Харскат, Юхан, Хасин Кахиви, Катон Калихта. Арайджа, Хасин Калихта, Лахан Бургадуште. И не Кихан Накал. Ола Кини Калихта, Бардюрулан, Бардюрулан, Тобус Толор, Барта, Харнат Толахан. Витак Бидол, Олджилхата, Бихиюри Витуяр. Ириспит худда, что идут там бута, и не когда мы брать, мы то хеба километры нен, самолет то тюхер кятак, килинг был бута, олиен кенике, не говорю, не верим я, брать им все мы турген батек, он уже то, для того плаща как он был бут, он уже. Айл хакам ириспит, айл хакам. Айл габе, а то хам ириспит, а, бирет то нам бирет, чугас деревнетн, чугас гнать его подла, деревнеткер, оле кисет то нам айл габе, а то же бирет на хам мы курдук, я манна няк. Манна ичтергетин кырылатын сүйдүн көтүтүн деп күдү болбута. Жанна үддал ханны долгуян үйрән көрсөн ичтер учуталдар барта остлубайга маңнай улхан көрсү болбута. Манна ичтерге тура онтан именно клубка хыджан Ивана ини тап балыкта яңгыл биттере. Мына мен өйдөл берти наха басты көрсү бидете о кандидаттан же то барменна олорун тухары эксебисиан табарыстан жүппүт. Явны бу Арман Михайловга кетти Дмитрий Петрович Коркинге бийгер чилли бит. Василий Петрович уара болор. Бара билеге баалы бит, баалы. Аттан билерге көрдө бу 1966 жылдагы чүрөпчүгө үйөтү амбастан спортивный школа интернат тен алыпты онун. Ол школа күн бүгүн адлы Дальше дюлили хамсилурар. Он на беге был Роман Дмитриев. Кытта он на блин. Сака Сергей Арсарга, Тарбут Николай Закаров, Акатча, Владимир Андросап, Прокопий Шестаков, Владимир Андросап, Курдук, Улхан, Бегостер, Кытта, Бигер, Чилден, Юренен, Юремед, Джаллакун. Он на беге не она атака, бы беге колюна, бастыки бы выпускниктар. Кыл комис көлөнө жана тыкка да хабабит тоже такка 1969 жылы кылла катарман Дмитриев
олимпийский чемпион болбута. Анна оттан үйрене алардак бұна сетенейгі Арман Дмитриев кәлбіте дегенттен. Анна Дмитриев бұтырыз көркін республиканский көріқтеге мастағытын көрінің ұрбута. Анна күйін әті қар түйет ұрдағына сетенейгі әдеген ола көрі ол үргізәктақ кейден кәлбіте. Мен үйір өкпір өкіне бейі қоспұтығы кейбіте, мен атты бар ұрынғы кеніне ұлықтабыттыра. Оныттың бұл кейі хамай бұрағылыра, қара бұрағылыра бұл ұлықан спортсмен, ұлықан сыйлыла қи, ұлықан культурыла қи, ұлықан сетейіне, етейәрі біттен өйдөбілі қалылар бұтын мен ұлыр кәсеқім барымын, кені бейттің ұрытыта дейін. Бейттің ұрытыта дейін, кені дәрік кәнеттен ғразы тағағын сауын сұйар. Сәбже, мақтау кепсе тебеден салбеқті білейін қламатық туыр. Күнді күрәтшілер, кәл ұлыр сәрге еқ беріне, кәл ұлыр оғат салғы, жа жүгіз жонырын аймақтарын ғытты білсе бет. Анна Васильевна Афанасьева Дмитриева, Роман Дмитриев Саңаға, Ағығон Састақ, олынан Алексей Дмитриевтің. Анастасия Гавриевна Далакырова, Олимпқа бәстәқтен селестардың кенеге аптыра. Розалия Романовна Николаева, Роман Михайлович Дмитриев ағатынан балтта, Юрий Семенович Дмитриев, Роман Михайлович Дмитриев Чугас Аймаға, Валерий Оны Виталий Данилович Ивановтар, Роман Михайлович Қануру Браттара. Де, үті ғасырды болың, әйеқа, де бағалысты, оны кәпсетей бетін, Анна Василимна Тансағалы бетін. Сөй, бағалысты, де бұ жонын тұғынан бейеқа сәрге әрі көрі микрофонды чугас тұтыңа деп ағалысты. Саңыр. Мен атым Анна Василиевна деген бүгіттен түрітті ақпын. Арама Михайлы бұғы жонларын күтті бейі бастаққа бейір сүйге олар бұқпыт. Аймақтаған олар бұқпыт. Ол бірема Арама Михайлы біз кені өрені ғыжырыта. Оны кені ұбайдыра, Габриев. Оны күрі сәмен. Сесті бұқатырден ағата аттасы әмәне. Ордықта бейлгі алыған олар бұқпыт. Арман Михайлович сәттон екі сұллаға үрдіксі түйілері ағалан бейгейтіні ол өртбіті. Оны кені нар тұға қораттан кәлләні нар бейгейті күтті, оғылыр күтті, жонларын күтті тұға басатшы. Бұлтан, астан, Верон Котан дойды түгір кәләтші. Оны мен... Роман Михайлович спортсмен болып бұтын, жестәң бұға болатшы. Бұны кені кәлінеке кәмге көркен тұстыл түгір ұңыраны бұта. Оны кені әртшілін Олимпийский чемпион болып бұта. Үрдіға түсіп бұта. Сәп, мақтал болың, Анна Василиевна. Салғы істебет, Анастасия Гавриевна бағалысты. Бәлкенеген тұғынын көрі әкілі. Түгінен бар жомбуд. Бұ әлемкі бәстіақтан, селестардың ден кенеге тақылартын бастықы олимпийский чемпион Арман Михайлович Дмитриев. Түрі әбіт өскәбет, бай историялақ, үлігі жонырдақ, бүгілігі бәстіақ, түріттеметі. Тетті он сылығыр. Онына кені олимпиадаға чемпионына бұта түрдім 5 сылығыр ананан тақсы бұта. Манына самай ұлақан көміні республикатағы өйдөбіні кеніге опыттағы редактора Андреева Дәлепұрына. Онына согласование ден типі манны тағырын әрі бетті. Розалия Армадымына ұян көрден сүбілен көмілес біттірі. Әлбәқ материалының Розалия Романовна көмілі түспіте. Онына бұ кені тұғынан ақтылары, бұ сәдәк қатысқалары. Кескіл қағыты редактора әжігентін түріттәқ Иванов Василий Петрович бербіте. Онына бұ кеніге медиа холдинг Якутия
издательствоға Халаячы Малышева Людмила Николаевна көрүтүн институтунан үрдөк качестволактык бечетинен таксыбыта. Бу актылары мүмкиндерге бу кенеге таксыктыгар бестен эхилегин халалтатта баалыга Соломонов Ленин Михайлович үбүлдепти. Мүмкиндерге барка макталбын тердебин. Оны бу актылары мүмкиндерге Барджон қайда құрдық Роман Михайловы үддіктік тұталарын көрімін. Бұ дейін чақшы аңдойдуға сақаны хақа деп бет Роман Михайлович ұлы кеге болар ден сыналыпын. Я мақтал болдым. Розалия Романовна бағалысты жебу Роман Михайлович атын өте тегел бәқүленің ұрбыт жонтан білдестірі болаған дей бағалысты. Өсірдамның қорытылық тұқтыры онына спорды сүгіре Мен бо бестех юбилейн төрттен метехет тон сылынан ыңырылдан гэлжан, ыңырылдан гэлжит боламын Роман Михайлович кейіне түспесіргер тепыл хоутынан устан. Бо бестехтен селестардан ден кенегіне илде бар барамыт презентация оңыр бұпут, бастақы төмегін. 200 төмегі презентация та Бо Пушкин атынан национальный библиотекаға Кубок мира түміктен етін кәнеттен үрдік тағым нақтық, үрілікті күтілікті презентацияны түмікті әбіппет бүгіне презентациятын. Бұл бәстәққа барғыджан дальше аяннамын мен Жиганской ғатиеммен Олықтық библиотекаға кемдерге үлілебет әлбе құхон құхону айылғаттын бәті Роман Михайлович Дмитриев Арман Денкин пьеса кенеге автора Аполлонова Барбара Никаноровна көрсөмүн кене бир үшуге құхонын таба көрөмүн үтчаттарға надалақ болу дейін күштәғы энергетиялар дерін іс құғынның құғыны ағаламын үрі мелодиятын айдарамын бұ Роман Михайлович Керестебіл кейхетігер профсоюз жетігер бұ Степан Гоголев педколледж атынан педколледжін коллективін коллективтара күттініл бұттара ол құрдық Ты ирыны сұрый бұта, мелодиятын сұрый бұта преподаватель, педколледж преподавателя Никипорова Александра Семеновна. Она оғылар, эти училище оғыларын хора сетейләқтік. Сөй, Бразалия Романовна, яқы мақтал болуын, жасалғы саналарын істеқайын өкжеттір кенген. Бағылысты. Валерий Данилович. Роман Михайлович, Ағата Михаил, онына мен ағам Данил белге түрі өттірі. Онына келінер үші бір ұрты ол Ақтыр Николайден әбәбет депрошения күру күлелеген қамнан тұққатшы. Оны ол Ақтырын күтті, Николай күтті, онына мен ағам күтті, хас барымнар ол әбәбет оғыларын күтті. Сахан тақатшы, ол сағы ден үйінің бұралар, әті ұна тұға деген олаттырын күттал тұғар әті. Ол әме үші Роман Михайловичке берілігі бұлады, кені ол кәлін Москваға сұғысқа ұлыс болуы үйден бәсті қопысқа кәләтші. Оны кәлі ана ол мен ағам ұнына кеме күтті кәләтші, чинен ұстыруып көлілін. Оны ол кәлін миген ұнына ол романы. Оны көліні ол арығынден қалыран кәйтші, оны балықтан, құстан, енші күйс оғылар бұйлады, онынтан үйрен көтін түні өтші Москва. Оныттан ол бәштәқа, ол хағына әтті оны сұлларға айдығыта радия әрәріпті, оны ол дағына радия. Отбар боланы білдері қылбатшылар, оны кенес етегілерінде
ол радионын ире хеттон сылдырын кештереді бүт. Анын білейін аны дүйін ол келені күтті тұстайын деп бүт. Иранис жавадыны, японис умеданы, ин күрік нүкөй дүреті бүт. Онтан кәлі аны бәбітігер бармыстыреті бүт. Антан келин 16-га осколны терема Москва тияйын дебетім, онына Романға мен постоянно айнеретім. Оны кене ол Медведькова бир қостылық квартиралат, онына күрік тұстылықтар, физкультурный институт кейін өрінер. Олар күрігін нұмыстатшылар. Аға, сөп, жә, Валерий Данилович, бағалысты еқа мақтана бұд, онына Юрий Семенович, бағалысты бәе санағын. Үтуі әсірдінен күнді телевизор көрәчілер. Мен мәне тиқым барамын, те Роман, Роман деген атын әйтін атын ұлады. Роман әйті, оның олығына мені әм бейгөт әрәбі жанды. Оның аймақтыр болдық бұд. Роман сабыдылы мен олық бұр ұлыққан сүнкен не қығап. Емен ұқ ұлыры әтті оң әтті Аллақы бағылы Петрович ұварып меген бұ Роман аймаға деген ұлан спортивный школы алып бұта. Он тоа тоа мин олагум на спортка тухајал нади. Оно било на мин во тухајем не тихом барен. Арма Михалеш Димитриев тен бијувај би барасен. Тен ден ке ураски ги владе. Оно било на мин хувок побуни каде бије кадер би хана така баргар. Оно го мака мандаго мака дим бевет. Толку дубот, ми молана кини каде бирге тоштво, хакерин ано дугатер дуџендор, био тоа тугар балдар, бу ајшкани каши оно палпаш пенигин, бале гугле, пленис предене, бли молана оно терман каде бири ме бетин нар туа канавата, итерал канавата, сака норотун сака јон итерал лаболоктатин титин гидианства. Таңыр айтығалын. Ол ең болдан мен бағаған әмден қолу ұрайты білінгі бейіні кіттіміне бірге бар. Үті ұлу жандыр бұтын өй өміт, кейінер өттірін ханаларын ұламыт. Бұл қолу ұрайты ұстуыры бұл баққа бүтін сақа әрі қайдыдығыр қайеті бітті. Тұн қылаты оңын өттір болады. Мен неден бағаған алақ Демекке бағалысты. Так, сетті мен маған Роман Михайлович туғынан көпсен, іспетін пүрірік көте өспетін. Кене әттім бұл, кене қолу ұрыптан бігей қолу бірге үйерімі жоннұр. Оны білейін бәйім үліғет болам барам, ұнта көддіғын қолу ұр бұл. Ұлыққан спортсмен, ұлыққан аналла қиы бұл, есе еттен бәйті оны білімне болары біт, оны мен бір простой бұл қолу ұрыптан көрәбін, оны көрсекпін барамын кене. Бейттен, үгіспіліттен ұрытыта деген кене, бұл жарық кәнеттен қолғыр таңғын, сабын бартын суян, таран, өтіктен, үші байтық, тұңбаш күтір ұрырыты. Очылығы қолғыр білінгі құрды болғыстырысы суғаты кене. Бұшқа тұрыр ұны, бұл жарық кәнетті ғылайын баран сылытар, онтан суяр, онтан кәтегер ұтыйын ине, Түгін тәтірәтін, кенігәтін ұлан ұруғын толырыр. Оны мен үддән сонырғы көрбітін, білетті көрбітін, бұл қолғы жиғанысқа көрдік ұрақ серпкен оттын. Василий Петрович, істін кәпсәні еқа мақтал болдым, леген бігі қылғас реклама тоқты, бұл кәнетті неме көрсі еқпет, кәпсәт еқпет, бігіні кітті білгі болды. Чән, сиенім кілі. Күнді көләчілер бет, сенім кәлі рубрика бұтығар олимпийскер әлілер үйерек қығатын үккіз курсын ұстудиена ұғы тілтетін президиене Антон Хурасиов бігеға бүгін ұл жеттір. Кені сылай ұтылар Роман Михайлович атынан турнир хенен болар, научны практическа конференция активны күттілаға болар. Жә, Антон, үті хасырдынан, ән жә бұ ұғы тілтетін сылай атчеті болар әбеккенде. Бұ Роман Дмитриев тұғынан ұғылыр жә төхебелерлері, онына бұйылғы сылға кене қаналла қанық тәрәхінлерге күтінігіт бағылысты. Үті хасырдынан, тұн күлгасты көпсәдіққа Роман Михайлович Дмитриев сырдық олығын спортқа онына өлетігер үрдік сетейлерін білірбетін тұғығар үчейші ейінен да, таңынан да әлбақ тәрәхінлер ұтылады тұрылар.
олортон белети этемета кине төрөбүт күнө керестебил күнө памятнигин көрүү исти кине атынан ытылар народтор эки адылнагы турнири кетеретенге научная практическая конференция ытылар онно беги училище оглоро туура турбаккареме кыттан кымалаанебит бу аханерсыл 2019-сыл Роман Михайлович Дмитриев хэттен сахага толутугар анамыта. Анын хебестен оларга хохон агыта эттен сурую юбилейдах ыхык оны да атын тэрэхэнэр ытылы уттыра. Мэхана бар, манник тэрэхэнэр ытылы туралара бейге чемпионмут атын сырдата турар. Бейгетін әлбаққа көрюге білеге беретер. Анынтан наукаға бастыки хаддылар бүтін оңарога көмелхер дейсанын. Наха чудахан бүтін әйхалескі хилері олақпар. Салгы Бельсебит, Родион Никентьевич Федоров, Сахар Республикатин Нуротун Хайствотин Тюля Гулейте, Хударственный Муньях Ильтумен, Икис Нгрытын Джекутата, Роман Дмитриев Атын Уетитер, Общественный Совет Председателя, Алексей Алексеевич Филиппов, Эдер Спортсменнары Итер Уеретер, Олимпийской Эреллер Уерех Кахатын Директоре. Приясырды болды. Халыс Родион Никентьевич, бу Роман Михайловы Атын Уетитеге, қанның бұланы балыры. Я Вера Мамыт, Роман Михайлович Дмитриев, Бергит Курдук, Екатеринчон Аллаққа, Кене Құмалтылы Ақтук, Олуңни 11 күні бар, ортады дүттен бар бүтін кәнне, 11 сылға, ол ата сыл болан баран, Олуңни 11 күні бар, Жоғары Панасевес бар есіп, распоряжение татаққан, Укаға таққан, не бұл етеке вопрогы бар, кәкке мероприятиелері, кәкке вопростары, Янкерден де онтон илади беги башшесы на совет. Илтюментери бит онтон же беги лулямарды. Барыты онча мероприятие пуннар дағыты. Онтон барыты сөз бүрген толла дегкінады. Ол кынан баран, ол оно мұңырда макка, әлбәк бұл ұлыстар қолбұреті білуіні лан көрін, ұлыста атын бері құбыттыра. Ол күрдік чүрапчылары, мен қасы бақы бейлері, мен бұлан бауылы ақтар әті, ұл Елгеді ұлынтың бүйіс үйін тұрған Луханск верің ұрақтақтар. Де оны ғамы мен тұмақтаным әті бұл училища атын бер біттірен. Бұл олимпийский резерві, олимпийский әрел атынан бұл Алексей Севесманы бейтінен бұл директор кәрін ұрар. Мен кенергі Луханның бұл үші үрген тұрған мақтан ұқпын бағарабын. Тоқ бар тәрәйін бұл ұрғай үксін де бұл кенлерінен. Бұл Алексей Севес тағынан кене тұны мен Луханның активнайды күттан. Құл бұрады бұлар международный ден, турниндар болуынлар, осы процесі конференция болы, тағымыт аны международный ден болы. Аны тұран, дұлыған бала, сөйді ұлыған бапыруы болы, памятик күн тұруру. Мен ағы бапыруыз бол батақ, әті ағысыл, әтті ғыл, тұлан баран деқынады, бейі тұру бұппыт, онына елбақ үйпқатшы. Асен Сергеевич Николай Олағана қорат мереті, кене үтінде үйпқатшытың қаты болан. Комсомольский болосак туймада стадиона югугар эти Луханьская скульптура та памятник турбу турбу та. Спорт бетерендері тақсандар, бұл олимпийский әрел училищетер бір спорт бетерен атын еңерек қаден турасу келбіті. Отшолғы президент атығар. Оны ұлланы мен Атасия Бұлайхан барымын тұқты Арман Михайлович қарай әрек отшолғы тұнна ғаты. Әрек қаден қаддары ғана келбіті, онына Арман Михайлович қарай іддім, кепсетті біт, онына ұта көрдістім. Арман Михайлович ән ақын бұл училищ Оны кейім тұғақты еді. Мен өсе тұғынақпын үндейін әтті. Пока әрді үндейін әтті. Оны ол кәнеттен бір үл болан баран өтөлі өқті өпті әкіне. Ол кәнеттен ұжы ұқасты қанаттан атын әрілі бітті. Оны бұл 9 сыл аға ұсты. 9 сыл тұқырыты бір мәлімі қалыш ұнан өтөлір Кені күндері, әнте барыта, әнек түгірік үл барыта кене атынан бара тұрар. Әнегінен үйлі үйді қалбақ ұтылында, ұтылады бұл 15 сылғыр өсі әлбақ үйлі ұтылдықтақ. Оның бары ұттың бұл коллектив бұд, бітірәнлер бұд, бұл әпшестеріне сөвеп бұд, Ителексан Николаевич тақ, Папа Аштақ бары
это белгілер бит, баймақтары. Бары белгілер бит, енгенен кайлақ деканады. Сәп же, мақтал болын, онна Василий Федорович, ән түгі, әбен, әтен әті түмік тілді. Это бе сахан урота Арман Михайловичка хүгүрүе бит, мақтаны бит, маннык улу улаттарда, бағыстарда, спортсменнарда қоламы бейгетіне бүтін дойды барыта. Үшелді білер болла, ұтықтыр, ұбастыр, білінер болла. Онна аң дойды әме білер, бе армияда хулус болы үртақпытын онна ор. Арман, хақа хераханны бар иден, туғат айден ұйтақтырына. Олимпийский чемпионнеры аттырын әттаққа оны жа. Олдар, чоғыны көзі ұлғанды дөбетті. Ол оны ұлған солталақ. Оны бұл маска күнді тасырға тәңненер, өсі ағары барар солталақ болды. Оны жонтмар кергетелдер. Нағатшығы, бүгінгі өтік маңы елжеттар бұтығар, бұқабалы бұтығар мақтана бұт. Василий Федоровичтің нағатшығы қалтығын үлләті бет. Мақтал болдың білеген жа аспыт кем ақтылғана. Сылылар тұхары Роман Дмитриев тұхынан ұрығыны жон сөбілен істер. Владимир Петров бордың болуажатын тұлығар, Валерий Коротов бәле корсын мелодиятығар, онына толыр ұғытығар, сақалар өйдөбіт өрүйтін дейін ұрығыны істеқпет. Бұқа барығытығар мақтал болын, анығыз кефирға көрсе қадері. Әтәңгелі әджің. Әңсілер берегер Бұрғалын күн көрсі оңя бұт Әдіген әр қоғын үтчата Қорқуңа өрене бар бұта Сақалары Әй дебіт әрүтін Сүректен, санаттан сүппәккен Көйіні ағалбыт күннерген Долғуя кен тұтта ақтабыт Уран қай Сахаттан анбастан Сүтетік, сымсатық қайталан Олимпа чыпчалын үлбіктен Албана артыгын аспіктен Сахалар Әй дебіт әрүтін Сүректен, санаттан сүппәккен Көйіні ағалбыт күннерген Долғуя кен тұтта ақтабыт Солос боланнен Кайыттан Кайыға сердеген Араман
барахсан эн барген норотун сүрегертин акын сахалар эйди бүтөрүтүн сүрөктөн санаттан сүппекин көйүнү агалды күннерги долгуя кен тутта актабы сахалар эйди бүтөрүтүн сүрөктөн санаттан сүппекин